Una hamzake ngai hukumu mukuni uporo je attack ni dongkha bono je thangani hamnani janani je yang dongkha khaton nangwa jaga raja ja khatung nangwa jaga raja ja hang dongkha o obos auli khasang kok sai dong ang to no samne borok ba ang sisar samani yang bulono ani kok sama Seri kha tan khelai có tóc thơi yo ra nữ khelai thì cũng yang perasa sadile hentai ba mas hasin ubi ko thoma ko nama sajina hukumu sini sak sini mosam sini tamu obono kathang kai toni nani khano khaton sak sekama ya kai toni nani bagai oro wan sugoi disi haba wan sugoi khulok abo jing belai khai hambai jing obono hukumu hamjaknai borok serngnani jaga man khani jing borok phaya jak jing oro genangni besalai khorok busuk jing borok beba bigrami besamang gobang serngnani phaiman yaba awari sereng paiman yaklo tamu ereng keto albai sai do ma tong sabal sai zamung to haksal ni koksik bersab khano ko gole mai kisa tongani ta kok ngai omo jingoro rengri thangka jingro agi la kok kotor khamani obo hai nono kacha lama ranai yaba jingko kok imang no ko abon sini kacha khadumu abon kari se tai oro music sini je tabu mai ko abo belai kini raja saya pun ya ba obo hai borong na man thung je qualify borok kham ka no ram no mana nang nai hai sam man thu jodo man thu je kring bono man thu kai sini oro je sing nang man sini faculty member oro sing 10 বছর tabu ni tong abo oro langgang man ya sini na harmong o college no jeng khano kha tomsak sini samung sini musamung no national international level lo jeng khungro karman abno jeng na harmung yaba oba hai tomung uni khang dai jeng khana soni no sini op muno pok ba sini samani klai thangnai abo hai saidra tei gumoti temati kosoki bangladesh te samudro paran thangnai abo abono kaisar samung jeng norodi sini man sini music college no develop kanyani remaya ke gemai thangdi hapla chawoi komordi opong keplanani musunya phano kepla jating mi bukhamara di meya ambai